Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Қалайсыңдар, менің радиоларым. Бүгінгі көңілдеріңізді комментарияларыңыз көзі ұмытпаңыздар. Бүгінгі мен қонағымда мамасы Анара. Краса Петка. Бүгін біз үшеуміз біздің күшті бір видеомыздың екінші частын түсіретін боламыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, біз однотонный, яғни бір түсті кейде киінгеніміз. Мен көк, мамам сары, Фатима. Фатиманың шорты жасыл, просто көріп тұрған жоқ. Жасыл Фатима. Иә. Үшеуміз осы түстерде түскі ас ішетін боламыз. Алдында таңғы ас ішкен болсақ, ол прям атып кетті енді. Енді сіздерге ол өзі ұнаған шығар деп, біз сіздерге осының екінші частын түсіріп жатырмыз. Егер осы видео тоже атса, то біз кешкі ас түсіретін боламыз. Поэтому вообще осындай часта көп болсын деп сіздер активтер көтеріңіздер. Комментарияға еще жазып кетіпсіздер. Тура сондай түсте кенсеңіздер жақсы болатын еді деп, біз сіздердің өтініштеріңізді ескере отырып, бәріміз әркім өз түсінде киініп алдық. Иә, сол себепті осы видеода актив өте күшті болсын, прям бомба пушка петарда. Поэтому осы видеомызды тезірек бастаймыз. Сіздер лайк пен подписка басыңыздар. Лайк болса біз бастаймыз, кеттік. Бұл менің каналым, поэтому я самая первая, мен ең бірінші аламын. Көгеріп кеткен заттар алады бұл қыз үсті сияқты. Мен сарғайып кеткен аламын, ау жасыл боп кеткен аламын. Бұнікі де почти көгеріп, андай пресін боп кеткендер де алады бұл. Негізі мен бар алайын дегенмін, бірақ оның іші көк емес, сондықтан да мен іші көгін аласың ба сонда? Алдында мен өте үлкен қате жүрдім. Кем менде қандай түс болмайды ол кезінде. Ұмытып қалдым. Өте странный тип болды. Әртүрлі цветтерді алғансың сен, іші. Іші көк, толық сырты көк. Иә, сондай алған. Ал бұл жолы Аружан тек жетімдері ғана көкті алады. Не аласың? Дым жоқ қой көк. Еще обед, Аружан. Еще обед. Тоже осындай конфеттер бар екен. Міне, көк. Сырты прозрачный, көк емес. Көк тамақ вообще жоқ қой, прикиньте. Сонымен конфет тауып жатыр. Санап алып жатсың ба, не істеп жатсың? О, боже. Бес. Бес штук. Неше штук алайын деп жатсың енді? Он. Он штук. Көгеріп кеткен тамақ алмаса, көк тамақ жоқ мұнда. Білмеймін, не алатынын бар ғой. Дым жоқ көк. 101 деді. Көгеріп кеткен тамақ іздейсің енді, басқа вариант жоқ. Көк кәмпит тапқанына мәз әйтеуір. Достар, мына қыз адам не жеп тұр? Не жеп тұр? Көк ММДМ ішіп тұр. Ішін ашып, ішінде көгін ғана жейсің. Мен сарысын жеймін. Жоқ. Фатима жасылын жейді. Иә? Күшті. Достар, мынау көк, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Обед. Іші, іші көп, дым жоқ. Давай, жарайды. Жарайды, ба? Жарайды. Достар, мен білмеймін, мантастың ішінде ақ конфет бар, бірақ сыртында міне конфеткалары көк болып тұр. Енді білмеймін, егер бұл көк болса, мен жіберем, егер көк болмаса да жіберем. Мен упаковкасына сеніп тұрмын, өйткені мына жерде упаковкасында конфеттер ақ емес, көк болып тұр. Көрейік ал. Ну, я не уверена, но не уверена. Ну, бірақ көреміз. Достар, смотрите, мынау не сок көк. А может нормально сок? Машинаның майы сияқты ма, суы сияқты ма? Алмай қалса ше, табамыз. Ішесің. Короче, көк цвет тапқан согы осы. Болды, алады. Болды, Аружан басқа дым таппады, бар тапқан. Осығанда шүкір деп жатырмын мен. Осындай көк конфеттер. Сок, ментос, ММДМС. Екі конфет бұл кетті, үш конфет. Үш конфет, бір пончик, короче. Бәрі тәтті бұнықының бәрі. Енді жетін дым жоқ па? Айтты ма, көгеріп кеткен пирожки алсаң саналады. Ал, Фатима. Фатимада жасыл цвет үстіндегі дей. Не аласың, неден бастайсың? Давай, жасылдан. Жасылдан не аласың? Жасыл алақ демеш әйтеуір. Йогурттың іші ақ қой, Фатима? Иә.
басқа нәрсе. Яблоко жыр. Мен жасыл алма тауып алдық. Жап жасылдарын ал, розовый емес. Давай мен бір шетін ұстап тұрай. Жасыл, жасыл алма. Мінекі төрт жасыл алма алды. Өз ішінен таңдап тұрып алды. Онандай қызылдардың ішінен жасыл. Огурец. Вот огурец. Вот. Давай, алам. Нене, кішкентай алам. Давай. Жете ма осы? Төрт штук. Өзіне жетеді, е? Фатимада что-то полезное еда болады, алма мен огурцы. Вот, жылки, дорогая моя, обычно не пиццы. Сені жоқ па, зато ішінде. Фатима екеміз жаламыз, на, қараңыздар, Фатимада жасыл, менде сары. Көк жоқ. Үші болды бізде. Фатимада үші болды. Аружан, сенде неші болды? Төрте вақ, Аружанды төрте вақ. Фати, сенде көп қой? Сок аламыз, тағы не аламыз. Жүр, шоколад алайықшы, жүр. Бесе. Өкінішке орай шоколадтардың ішінен жасыл тап алмадық. Ну, зато ода хариба бар. Шоколад таппады. Енді не қарарын білмей жүр. Соққа барайық жүр. Жасыл цветте бір дым жоқ екен тегі. Иә, мохито бар. Ура! Ал, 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 ал. Мен алмаймын ғой, қызым, ал. Жасыл өзінің ең сүйікті мороженое ғой еще, иә? Жасыл цвет. Фисташковый. Фатимада уже төртеу болды, иә? О, нет, я не люблю. Джусигам, бар, вот джусигам, сапсара. Помни, как она называется? Нежный. Төртеуін бірақ алшы, қызым. Төрт, ана, міне тұрғын. Міне. Міне, клубничный алам. А, міне ғой клубничный ғой. Бұл клубничный емес, қай. А, ну ладно, өзің ала ғой. Ала ғой, ал. Мене мәрі йогурт. Иә, жасыл йогурт алды. Бар. Бұдан да әйтеуір шығып жатыр, мен дым табылмай ма десем, табылып жатыр. Спрайт дейді, спрайт прозрачный ғой негізі. Бір литр аласың ба? Алайық. Айвай. На помидорға назар аудармаңыздар. Айша алғысы келіп жатыр. Айша помидорға тұз сеуіп жейді. Айша үшін. Мә, мынаның жасылы көбейіп кеткен ғой. Болған шығарсың, иә? Болды. 3 4 5 6. Алтында бұл қаражан мазат алды. Шатқан. Болдым. Болдың ба? Енді менің кезегім сап-сары, сап-сары, сары көп қой. Мен даже на киімді киген кезде сары көп деп ойламаппын вообще ше. Чипсы сары, сок сары, фанта. Чипсы болады деді ма не? Маған сары ғой. А чипсы сары? Сары нәрсе көп қой, қазір енді көреміз кетті. Фанта аламын, короче. Фанта, сапсары, міне киімімен бірде. Екеуінікінің қасына. Ең көп Фатимала ғой. Мә, өміндіңіз, сен өміндіңізден жүрсен болады, сен харибаңнан жүрсен болады деп өзім ішіне қалмай қойғасың ба? Кеттік ал. Бәрінің іші сары, негізі любойын алсам болады. Маған науын айтты, ааа, лейс деген вообще жеуге болмайды ғой. Біз немене лейсқа келіп алдық. Басқасы жоқ па не? А, гризли, міне. Гризли бәрі сары ғой, іштерінің бәрі. Қараны алсам да болады, розовый алсам да болады. Любой так. Өзімнің любимыйым таңдап берем дей ма, ал керек болса. Шашлычный қалай екен, а? Пицца крабы. Крабы найды маған да, давайте. Только
покупайте мұжылған мінез осында әкеп. Ааа, күшті. Мешті ондағар мұжылып тұрағасы. Ау, еші күшті күшіні бұп тұр екен. Короче, іші сары көрсетем сіздерге сосын. Қайдасындар менің сары балапандар? Бұздемі бұп тұр. Сары, помните, біз мамам, мен, үшіміз бірген, чипсетін дәмін тәт дейін видео сұрғамыз, мен қамама тоже. Сол везде тоже гризлимен болған. Егер осы видеоны көрмесеңдер әбдетін көрігетін болыңыз, әркені өте қызық болған. Бір үштік қалған ол, бір үштік. Бір үштік деме? А, астында. Бір үштік десе, екі үштілер астында бәтір ғой. Мен осының таппайтын жоқ бар ғой. Ана үйге барғанша езіліп кетеді, атылшай езіліп кетейін деп тұр. Осы қызым күштін таңдап береді. Короче, үшеу болды менде. Сапсар бұлда қалды дейді. Іші сары ғой, қараңыздар. Іші сапсары болады ғой міне. Тағы еш приправасы. Иә, даже приправа. Еще майы да сары оның. Менде жасыл болса. А, жегісіге бөліп жатыр мынандай. Өкініш көрайы, сенде көк. Хорошо, что сенде жасыл емес. Ойлап тұрмын, банан алам деп, сонымен болды. Бір банан алсам, қазі көрек. Фруктыдан алғым деп тұрды. Или дыня, қараңызда. Дыня алам вообще. Кең банан. Дыня алам десем, оранжевый го, оранжевый деп алдырмай тұрмын. Сары го? Сары го деп. Оранжевый. Ей, сары деймін. Мама, бұл мынау сары. Ол жасыл. Фатимаға арбыз, бірақ біз арбызды көтер алмайтын болғаның кейін. Жасыл арбыз алмадық. Банан ала мен не алам баспа? Міне банан. Міне. Сары. Қараңыздар, біз обед болғандықтан менде міне бананым бар. Ролтынымды жейм. Артынан немді чипсы мен десертке мороженый жеп отырайын деп тұрмын ғой. Мыналар артына қарағанда болдық біз алып. Сар, біз үйге келдік. Менің кімді жауап тастағанын менің бетім қарап алып тұр. Мынада изотимы тұр. Өтірік соқпа қойш. Мынада изотимы тұр. Заговорды күшті мощный заговор. Мороженый еріп кетеді мына қыз. Давайте, короче, біз уже үйге келдік, басым қазір біз тамақтарымызды жейтін боламыз. Фатима өзінің жасыл мороженыйынан тез-тез бастамаса, уже ер кетейін деп жатыр ғой. Фатима, сен бұл мороженыйды бірақ ұзақ жеп отыра алмайсың, потому что. Просто холодильнике. Айбай. Жеп, жемаймын. Жей алмайсың. Міне, жей аласың, кел, мен ұстап тұрам. Тағы бір жеп. Жемеді деп жазасыздар ғой, сол үшін міне жеді. Жүр енді холодильнигіне апарып салып тұрам. Ал мен ментостан бастаймын бәрін, потому что менде төрт ағзат, поэтому мен өте өзімнің тамақтарымды экономит етуім керек. Сен конфеттен бастайсың ба? Пончик жемес, обед емес па бұл? Ну вот, легкийден бастайын. Ой, легкийден бастайын. Так, мен... Потому что маған интересно бұл ақ ба? Мен ролтынымды жасап, әкеп, мен тарелкаға салып қойдым. Мені тағы осы жол, тағы мен жегем ал. Алдымды видеода Анар апай жеңді деп жазған, өйткен мен нан жегем, майонез жағып. Бұл жолда мен жеңді деп жаза берсеңдер болады, балалар. Менде ролтын пісіп атыр. Так, мен бананымды ашайын, я бірінші очередь бананымды ашайын. Менде, достар, мен неге екінші рет көп таңдадым? Өйткенде мен алғымда челлендж көп адамдар арасында. Сен көк түсіп, таптап, андай сырты ғана көктерін алдың, іші көк емесіңді. Енді мен аралап-аралап жүріп, осындай көк сок, надеюсь, көк мәтіс, көк конфет, и көк емес пончик. Ну, потому что, достар, егер мен пончик ұстамақ тұрса, менде үш ағзат болған деп тұр. Енді мен бір ағзат пончик жүрсем, надеюсь, ол есіңкені, типа, қызбайсың. Міне сап-сары. Сап-сары. Сарымын бұл мен. Бірақ мен маймылымын. Бүгін үйдің маймылы. Бүгін мен бола тұрайын.
Сен неден бастайсың? Мороженое жеді, Фатима. Енді йогурт жейм дейді. Фатима алдында неше түрлісін алған болатын, бұл да сондай болып тұр ғой. Достар, это фейк, это ақ. Фейк. Достар, сұртында көп тұр ғой. Я же қанды, как там? Я же не... Сен кілет жасын. Қалай тұрақ, нет? Мама, андай. Фатима, сене жасылы мен? Жасыл. Нандай, ёу. Упаковкада жасыл ғой. Жасыл болды, жасыл. Жасыл, ничего не знаю. Сама знаю. Сама знает, ничего не знает, сама знает. Короче, достар. И стакан алмапты зол. Это мен емес, дура. Это мына Ментос дурак. Енді біреудің әлі басталды. Мама, енді сұртында разылып тұр. Я сұртында бірақ көк деп тұр. Көк деп ойлады. Өзімдікінің бәрі сары болып шығады әйтеуір. Мен аштым. Аштың ба? Кислый. Конфет еще, я? Қарсы сағыз ба? Жевательные дрожжи. Фатиманыка полезный. Огурцы, алма. Менікі тойымды опять. Мен сменка емес па? Менікі сары ғой. Менікі ғой мен мен көгін басам жиратқан. Бәсе? Жылға өнезің ғой. Мен жасылсын жейм. Мен сарысын жейм. Ішіне көк жақып ап шықса ғой. Қазба адам не жеп тұр, соның жеп ғой. Бананым жартысын жедім. Қарашына отырып қып шықты ешігім. Шөлі отырмыз. Мен пісінің отырып қып шықтыма. Сен соғының дәмін көрігін кеп тұршы, анда күшті. Сан бұл. Мәжік қойдым бәрін. Мына Абжора түгел тауысып қойды йогурттың бұлтырды. Екеу жеді бұл, мороженый и йогурт. Молодец. Соғың ашып қойдың. Мама, өзі конфет ақасты. Құшқа көмелі көзің үшесі. Ашып қойдың. Понят, очень странно. Студент кезінде осы фантамен. Спрайт страшно шетін мұңғы. На екеуін өліп шетін. Бұл чинішті емес. Біз қанчен жидеп жоқ. Странно тәр. Дәмі странно ма? Шып көрсен болмайды? Шып көргім кеп тұр ана. Шып бір аппетитіні суға түсіп көрсен кеп тұр ана. Ана қағыр мен деп тұр. Ау мені көріп шетін. Өтірген тұрған көріміз. Арада нервыма тиме, қаз басын жаратын езім анау алкоголь болғанда бар ғой. Алкоголь мен деп тұр дейді ғой, ну-ка дай. Мне алкогольді соқыңыз. Ама, ама, әке бұл мені. А, оқыт енді подпешіктері, аса көп газдан. Аса көп газдалмаға. Газдандырылған. Газдандырылған, алы көлсіз сұсын. Sunbelt Tropic. Я сейчас забуду. Ага, я не могу. Нужно к ней не стял мои руки. Куда сосли? Приземлил. Я хочу ролтон. Обед это называется. Хочу харипа. Это мое. Пап, вы знаете. Это мне с ножей вот раз. И то еще не куп не шишь парики солнце под тобой. Екі штук шықса жақсы ғой, бірақ шықты шығарма. Қойна жасылды, мен де жегімді күттамаған қарып. Можна хотя бы сұртын? Мә. Сұртын маған. Неше штук жасыл, бәрін бірсе жасылды. Мама, жіберінші. Омайды, Аружан, бізде сен үшпе отыр, қош күміз кесе. Жіберінші, жіберінші, жіберінші. Ой, бұл сега қатапты. Но, фейл. Бұзуға болма Сажди у вас только два. Минус. Сарм на ники. Максима, сиди один. Сломан. Ну, что мне хочет? У тебя только три. А у меня четыре. Жасыл, мандай жасыл. Менде төрт. Аружанда төрт. Көрсетсе? Төрт штук. Сол төрт ММДНСке тойда отыр онда. Ең баққан істі. Мен қазір ротының түсіндіктің сіздерге. Мен қарын ашты, ротын жегім кеватыр. Все.
Сен жегінге айтқан жоқтар отын. Екеміздің тамағымызға жаландап отыр ғой. Пойдем хотя бы. Мені кімін сары. Даже нюхать не дам. Почему? Нюхай. Давай понюхай. Мені қараңыздар сары. Нет, я же... Жатады ғой. Я нюхать! Я нюхать! Я хочу кушать, но я буду нюхать. Не надо нюхать. Я понюхать. Только понюхать, мама. Теперь я это съем сама. Жоқ, көгіліп кеткен цвет таңдама мендігі. Мен таңдамам, жоқ, мол, мына папишктер ғой. Енді сен алдын қалған. Жатпай, жатпай! Иә? Дұрыс жазыңыздар, жатпайды деп. Зато бұл жолы справедливо болды бәрі көк зат. Из-за вас я голодаю. Шырқырап, қарны ашып атыр жаман. Аружан, чыр, бұзғаймыз. Я жрать хочу, вы что, запрещаете своей же дочке жрать? Да, запрещаю. Көрсетші подписчиктерге менікінің сары түс екенін. Әнің қоңыр түс қой? Ә, сондайын қойшы. Достар, қоңыр қой? Әне, сары. Қалыр! Сары дедім. Аружан дейді. Я просто понюхаю. Нюхаю, нюхаю деп. Кешке дейін. Ролтын жедім. Ролтын жедім. Я ролтын жедім. Банан жедім. Чипсы. Алмаш түрін ба? Мама. Мама, еге мен чипсы. Не істеп отырсыңдар екеуің, екі жыл. Енді өзі сразу будем. Мамасы балаларын қинап отыр дей ма, чипсы ескетіп. Балалар. Қойыңдаршы. Ну яблоко тоже ничего. Конечно, полезная еда, да? Нормально. Маме қалай жеп алманы, мен мына жақта тоже жатады, мына жақта тоже жатады. Төбең мен де. Төбесіне түсі жоқ қой. Астымен де. Астымда да бір түсі жоқ па? Бүйтіп мына мен кесіп берейін ба? Қарашы достар, бұл жерде бір камера бүйтіп жүрмін. Жеу керек қой саған мен келіңіз болған деймін. Мә. Кішкентай кішкентай. Короче, достар, менде бір конфеттер бар. Пончугың неге жемей біздің тамағымызды ескелеп отырсың? Жесей өзің тамағыңды. Жынды біздікін ескелеп адам нервісіне. Келесі бір мен сарын таңдаймын. Жез мүсі жасыл таңдаймын. Жоқ, мен сарын. Ол кезде біз одан күшін таңдаймыз, Аружан. Көп, қой бұлай ғой. Күшті-күшті тамақтар. Мен сарыны таңдаймын точно. Мен. Мен өзі таңдаймын. Мен конфет жасаған таңдаймын. Конфетті ұнамады ма? Саған қайсысы ұнады тамақтарының ішінде? Сонай тұрма. Ешті не? Тамақты өйтіп итермейді. Бәрі мен болдым, мен бәрін жеп болдым. Мен ротын қазы асықпай видеодан кейін жейм. От души. Мына маршмеллоуыңды ашып, ішінен сарысын жейін да. Жібереміз? Сарысын болады ғой енді? Иә. Міне қараңыздар міне. Оранжевый! Сарым! Протестуем! Мынау сары, мама, мынау сары, мынау! Жоқ. Мынау сары, мен осын жейін. Мама, это оранжевый, достар! Сара! Тебе не сам! Достар, мынау көк! Мынау ғой сары! Әркен жарайды сонда жесе? Жоқ, ол бұл нарушили! Я не нарушила, дура, сары ғой! Нет, я покажу, дайте, пожалуйста, дай я покажу! Сөзіне, өзіне, осын! Оранжевый сары! Алам нам деп? Дай жасын, мастерия, көрсетін! Салапанды алады, жасын, может? Қызыл!
Жоқ, бұл көк. Енді аружа мен сары болып тұр ғой осыны. Міне, мынаның қасына қойдым, мына чипсидің қасына. Ана сарыны қойды. Бірдей ғой екен. Қақай там! Міне, сап сары мамдыңыз. Похоже, похоже. Міне, сап сары мамдыңыз, е? Мама, вы дальтоник, да? Вы дальтоник? Я не разрешаю вам вот это есть. Я вам разрешаю только вот эти белые есть. Ой, сарсы. Okay. Либо меня козлым джин копти. Орсы жив жиду. Вы читаете же бреды металл. Мне последний там окал козлым джин. Рахмет, козлым. Берите. Да. На, ішінде көк жоқ, на, ішінде ше. Сол үшін байқыс. Жаны шығылатыр ғо. Просто это нечестно. Соны жүйіз. Басқасын жүйіз. Алманы жеп қолды. Жоқ, тағы жүй. Кетші. Фатима, бәрі жүй керексің. Кетші, деді ғой. Ұзы бәрі жүмен жоқ ғой. Инда, Фатима, она вон кафетті алмаға айтты. О май гад. Ері атыр, ананың көгі қайырнен. Ананың бір апта қойсын, көгірет сосын жесең болады. О, сұрай тұрсын, ау, ау. Көп, көгіргенде қалдық па? Қақтан білек. Бұл, менде последний тамақ бол, қалдым. О, маршмеллоу. Қарми бол, мармелад. Мармелад. Жасын мармелмал. Көрсет. Қазір алалайын. А, жап жасыл, әдемі жасыл ғой. Ол тағын жасыл деуасын. Қыз алып жасыл деуайсын ғой. Бай құзай, бай құзай. Жасыл мені сұндай жасыл. Жа, осындай жасыл осындай. Бәрі қама, осы жолда Фатима жеңді деп жазады отағы да, е? Күшті Фатима. Қорғысынды жеп отырайын. Әй, мен ұмымдан сім жөмеп бұн ғой. Рахмет. Рахмет. Ма көк қой, не көзі гризли? Не көк? Гризли. Қайс гризли? А, көк қой? Не көзі? Не көзі көк қадық бәді? Көгіміз көк қой? Көк қой? Достақ қой? Алдыңға ойында көк деп жегесің қосы ойын. Вот, значит, болады. Женгілі сағын деп тұр ма? Женгілі сағын. Е, бірақ бұл жүрзе отатын адамда. Енді ойынды бұзы батсын ол. Жегін деп тұр. Жемесің өкініш көрі. Соғыңды үштей өзіңді көрі. Дәмді емес! Оған дымынаған жоқ тамағынан. Ұшқайсысы намады? Да, мұнан жүкші. Ұнамады. Еркеткен. Пейдші. Фатима, сен сұрайтын көшке іштің ба? Көсіне, Аружан! Аружан, науда! Может, келесі видео прозрачный тамақ бәді? Но вообще көсіне! Дұм сөйлеміз. Шынтар өзі жаман ғой. Жоқ, көг алам, көг алам деп көгір. Білем ба көктен дым жоқ екен? Көк кейіп аған еші өз. Мен байқамай сары кейіп аған еші өші қарашошты. Жасыл дейді, мен жасылдан жоқ көрсен бар екен. Мен, конечно, жасылым. Мен это Аннушка предложила. Конечно, спасибо. Так, болдық е, деп? Я болдық. Ал енді әркім өз ойын айтып кетсін, мен өз ойымды айтып кетейін. Менде ролтын да болды, тойымды, банан да болды. Бұл енді обед қой. Обед. Бір түсте обед болғандықтан ролтыным, бананым... Мен қабығы жесіңіз. Тәттіден менде не болды? Тәтті болмады ма не? Мен сен ұмымдемсіңді жедім. И чипсы болды менде. Хариба. Неправильно. Еще нақ сізден хариба жедім. Сонымен менің, в общем, обедім вкусный болды. Маған надо. Фантамен. Маған надо йогурт. Йогурт жеді обедке. Алман. Фрукты, алма, огурцы жеді. Чегін кеп тұрды огурцы жеді. Аппетит тұрғырын тұрғы қалай жеген деймейді.
Хариба болды. Бәрі маған надады. Да, бәрі кі күшті болды. Еще спрайт шыты, Фатима. Да. Сірісші. Біреу де ұнамады өзінікінің. Мен өмірімде осындай обет шпеппін. Өмірімде осындай жаман обет шпеппін. Жаман демейді тамақты. Жоқ. Жаман. Неудачный. Неудачный. Бұл челлендж Аружан үшін сәтті челлендж болды. Мама, мынау көп, алсай, басқа сұсып жоқ дейді. Енді деді менде тоже басқа вообще вариант болмақ басын, ну ладно, дәнді шығар. Дәрді емес. Соғы ұнамады. Ұнамады. Пончығы еріп кеткен. Сен обычный пончық жақсы көретін едің, хотя я? Еріп кеткен, ол қалай жүрмейді. Жоқ, бүкіл үстіндегі мынау. Затта қалай пасыпкасы үстіне жабысып қалған крем. Короче, пончигі екеуі де ұнамады. Мынау аппақ мята алып шықты. Жатпайды ол. Мынау конфет. Ну, нет, вкусно, бірақ енді осы ғана нормально ше негізіне. Бірақ ол обедке жатпайды. Қарын тоймай тұр, в общем. Біздікін иіскелеп, жалақысы келіп, біздікін сөйтіп отырған. Тоймай қалды, потому что бүгіндікке Аружан обедсіз қалды. Өзіңнен көр. Достар, сендер мені комментарияға жазсыңдар. Поняли, поэтому. Достар, вообще это бүгін біздің челлендж, кімде самый неудачный, потому мен қазасыз. Это я, неудачный самый. Ну вот. Кімде неудачный сол жеңеді вообще-то. Жеңеді. Наоборот. Не Фатима жеңеді, не мен жеңем бұл челленджде. Ну 100%. Я. Мен аузымды жауа. 100% я да. Потому что мамы не будет. Почему? В смысле не будет? Мен таңдайыңдар давайте. Назло Фатимаға. Анар апай күшті деп. Сосын көрейік. Мен комментарияды оқытам мынаған. Анар апай, анар апай, анар апай деген жазу көп болса, сосын өзің ақ күлесің. Красапетка деп. Красапетка. Мә, сендер вообще не кімнің каналы десе? Вы, наверное, объелись, а вот мен диета. Конечно, саған диетаға отыру керек анандай тамақпен. Сол осымен видеомызды аяқтайық, Аружан. Қандай тамақ? Кешке дейін, Аружан. Қандай тамақпен? Білмеймін. Короче, достар, осымен біз тоқпыз. Мен тоқ емеспін, қазір наверное, шыдай сақ. Болмайды, болмайды. Ұжынға дейін жүресің осымен. Ничего не знаю. Енді сосын борщты сені жасамайтын шығарсыз. Борщ, ұжынға ішесің ғой енді, борщты болады ішсең. Ұжынға дейін аш жүресің бірақ. Крыса, Аружан. Короче, достар, осымен біз видеомызды аяқтаймыз. Сіздерге осы видеоны лайк пен подписка ұмытпаңыздар. Ол біз видеомызды қоштасамыз. Пока-пока. Давайте, пока-пока.